Бизни миллетде поэтлери бла хапарла джазыучуларыны тизиминден айырып, талайыны назмуларын ариу айтхан сохтала кеслерини устазлары бла келгендиле бери Черкесск шахарны 5-чи номерли гимназиясыны кенг залына. Аланы арасында быллай конкурслагъа къошулуп, алчы орунланы алгъан къызчыкъла бла джашчыкъла, кёп джылланы ана тилден дерсле берип ишлеген устазла, атала, анала да бардыла. Устаз ол ёмюрлеге усталыкъды. Устаз иши бла сабийлеге джюрегим бла байланыпма, махтау салама, сюеме, ёхтемленеме устаз атыма, деп джазылыпды сахнаны башына. Бюгюн этилген ишни юсюнден айтады Москвагъа ана тиллени съездлерине барып келген Джашеланы Фатима. Шахарыбызны бютеу школланы, 20 школубуз барды да, аланы сохталары келип, бюгюн ана тилде, къарачай тилде назмула айтадыла, презентация этедиле. Тилибизни билирге, адетибизни, намысыбызны, джашау джоругъубузну, тилибизге, табигъатыбызгъа, тилибизге, миллетибизге сюймекликни билдирликди. Бери кесини сохталарын да алып келгенди 10-чу школда ана тилден устаз болуп, кёп джылланы ишлеген Айбазланы Зарема Султановна. Сабийле кеслерини фахмуларын быллай конкурслада ачаргъа бек сюедиле. Сёз ючюн, шахарда конкурсда мени къызчыгъым Боташланы Амина биринчи орунну алгъан эди. Сочинение джазгъанлада да 9-чу классны сохтасы Айбазланы Карим да республикада да, шахарда да биринчи орунланы алгъанды. Быллай конкурсла сабийлени ангыларын ёсдюрюрге болушады деп билеме. Артыкъсыз да бу сагъатда тилни аз билген сабийлени ортасында кеслерини тиллери бла орун алып, быллай байрамлагъа къошулгъан сабийлеге кёзлери къарарча бола болур деп акъылым алайды. Тилни байрамына джыйылгъанбыз. Тилсиз миллет болмайды. Биз тилибиз ючюннге кюреширге керекбиз. Сабийле бла кёп кюрешебиз. Окъургъа, джазаргъа, кеслерини тиллеринде сёлеширге юретирге кюрешебиз. Кеслери да сюйюп, окъургъа излейдиле. Ма бюгюн назмула айтырыкъдыла, презентация этерикдиле бюгюн. Байрамукъланы Халиматны назмусун алып келгенме. Аны айтыргъа излейме. «Сени устазынг». Кечелери кетедиле джукъусуз, кюндюзюнде дерсге таукел кирирча, сен джукълайса, ол олтурад тынгысыз, мадар излей, сеннге тынч билдирирча. Бир-бирде уа сен эс бёлюп да кюрешмей, ала-чыла ангылайса дерсинги. Ол а уллу билимин да кёпсютмей, окъугъанын тохтатмайды кесини. Сен сан этмей дефтерингде джазгъанын, халат ие, ашыкъ-бушукъ чанчакълай, билемисе аны бек джарсытханын, солур заманы бошунагъа къурай. Аны ишинде джангыз бирди мураты: халкъ сюерча сени джолгъа салыргъа. Сен джашасанг, джашар устазны аты, терс джол алсанг, ёлюм ашхыды анга. Конкурсну башлай сабийле халкъыбызны адетича келген къонакълагъа айран аякъ бла туздан бла тюбедиле. Гоппан аякъны къолуна ала жюрини председатели, Къарачай-Алан халкъ организацияны председателини заманасыны заместители Боташланы Сюлеймен алгъыш этди. Ишигизни, къыйыныгъызны сууап къазаныгъызгъа салсын. Кёп иш этесиз. Ма бусагъатлада сохтала айтханча, билим бересиз сабийлеге. Сабийле да сиз берген билимни алып, ол билим бла хайырланырча джашауларында Аллах ол насыпны берсин. Кючюгюз кёп болсун, сау болугъуз. Конкурсха келген сабийлени аллында талай устаз сёлешди. Ала барысы да ана тилни билирге кереклисини юсюнден айтдыла. Республикада базма бла миллет ишлери министерствосуну тамадасыны заместители, Россияны джазыучуларыны союзуну члени Хубийланы Ислам да кесини кёлюне келгенин айтды. Джанларым, кёзлерим, ма сабийлеге айтама: юренигиз, чыртдан да айып тюлдю, айып олду, билмесенг, тилинги билмесенг, ма кесинг миллетинги ичинде джыйылып, тилингде сёлешмей, башха тиллени къыйышдырып сёлешсенг, олду айып. Ол затха юренирге кюрешигиз. Аллаху Тагъала къуру да къууанч этсин, къуру да насып берсин. Ма ёсюп келген джаш тёлюге тилин тас этмесин деп, ол нюзюрню, ол тилекни этеме. Кесибизни тамадаларыбызны сыйын кёрюп, аланы сёзлерин унутмай джашаргъа бизге да ол насыпны Аллаху Тагъала берсин. Байрамукъланы Халимат. Не ючюн сюеме халкъымы? Бу соруугъа этилип тюлме джууап, билмейме. Сюемеми хауаны, сууну, алайсыз а къалай джашайым? Айт, ана тилим, не джууаб анамдан. Бек сюймейме кишини, алай некме, къайдан билейим? Айт, не ючюн сюеме, туугъан джерим, сени? Эталлыкъ тюлме бу соруугъа джууаб. Биринчи сохтала школда поэтлени, джазыучуланы чыгъармаларыны эмда аланы джашау джолларындан хапар айтдыла. Миллетибиз гитче болгъанлыкъгъа, аны ичинден кёб фахмулу джазыучула чыкъгъандыла. Аланы чыгъармалары бла биринчи болуб ана тилде окъуу китабла джарашдырылгъандыла. Бусагъатда да ана тилден окъуу китаблада аланы назмулары, хапарлары да джазыладыла. Назмуларына макъам салыныб, джырланнган да этедиле. Быйыл биз ма муну бла, бюгюннгю конкурсну санасакъ, ючюнчю кере къошулабыз. Мындан алгъа да 4-чю номерли школда назмуладан эришиуле болдула. 9-чу гимназияны сохтасы Наурузланы Руслан алчы болду, биринчи оруннга чыкъды. Дагъыда олимпиада болду, ана тилден олимпиада. Анда да юч сохта 9-чу гимназиядан алчы орунланы алдыла. Бюгюн да сабийле былайда эришиулеге къошулалла, назму окъугъандан. Адебге, намысха юренелле дерследе, къарыуубуздан келгенча билген билимибизни аямайын адетге юретебиз, намысха юретебиз. Къайдам, уллуну, гитчени сыйын кёрген, не тукъумда адетлеге юретебиз. Сахнагъа чыгъыб, бирем-бирем сабийле халкъыбызны белгили поэтлерини назмуларын айтадыла. Черкес шахарны 2-чи номерли гимназиясында окъугъан Байчораланы Темурлан а ана тилден устазлагъа эмда кёб джылланы школда ишлеген устазы Заузалланы Фатимагъа атаб, кеси джазгъан назмусун окъуду. Мен эки миллетни джашыма, ёхтем къарачай, джигит дегенни. Алай а сайлаб сюеме татлы ана тилни. Байчораланы Темирлан. Сау болугъуз, устазла. Устазла, сизни сыйыгъызны кёрейим. Сизге назму этмей, сора кимге этейим? Джюрек разылыгъыбызны билдириб, аллыгъызда башыбызны ийиб. Сыйлы устазларыбыз, билим бизге беребиз. Классда бары сабийлени балагъыз кибик кёресиз. Эсими ийиб хар дерсге мен тынгыларгъа сюеме, хар кюн сайын устаз берген дерслерими этеме. Сау болугъуз, устазла, акъыл, билим бересиз. Ана тилни сюйдюрюрге хар дерсде кюрешесиз. Школда окъугъан хар сабийни сиз тюз джолгъа саласыз, хар атаны, ананы разылыгъын табасыз. Устазла, сизге багъа берейим. Сизни сюйюб, сора кимни сюейим? Къыйыныгъыз кёбдю бизде, билейик. Аллыгъызгъа кёкге хансла себейик. Быллай конкурсла сабийлени окъургъа учундурадыла. Ана тилни сюйдюредиле. Культурабызны, тил байлыгъыбызны кёлтюрюуде уллу себеблик бередиле.